function. Vhunzhi ha vhathu vha vho zwi ḓivha uri ṋamusi Miss P anga vho ḓigeḓa na nnyi, fhedzi ḽa kovhela muthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P, ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u bva zwino swika tshi tou ra awara ya vhuṱahe. Tshino tou takadzesa nga maanḓa nga ino mbekanyamushumo ndi uri vhone vha tou nanga uri vha khou ṱoḓa uri thetshelesa kha radio 87.9 ya 7.8 kana vha tou ri ṱalela fhaḽa kha live Facebook na YouTube, vho ṱoḓa Phalaphala FM, ri nanwi misi yoṱhe. Comment dzavho ndi dza ndeme nga maanḓa, kha vha vhuse mbudziso hanefho fhasi, vha dovhe hafhu vha lumelise mashaka na dzikhonani. Zwino muyeni washu ra ḓigeḓa naye muthetshelesi wa Phalaphala FM hafha kha muzika wa gospel o no shuma nga maanḓa, fhedzi riṋe ri khou ṱoḓa u ḓivha lwendo lwavho uri zwa bva gai hezwo zwithu zwa muzika u swika hafha hune a vha hone namusi. Muthetshelesi wa Phalaphala FM, ro ḓigeḓa na Rofhiwa Phesi naseya Manyaga, na Rofhiwa Phesi Manyaga. Rofhiwa, ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Kupfa no rwana ḽa tshikhuwa. Ende nda thoma nda fhumulanyana ngori nda ndi khou vhona zwo ri ni ḓo ita mini. Tshirwa ḽa tshikhuwa thi a ḽi ḓivhesiwi ḽa tshikhuwa. Yeah, that's true. Ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa, ḽa kovhela. Ndi khou livhuwa u vha hone hafha, Miss P, na vhathetshelesi vhoṱhe, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Nazwo ndi lini ri khou ni ṱoḓa kha ino mbekanyamushumo, ndi kale badi. Zwa vhukuma. Ah, mara thi zwino, eish, kushumele man, eish. Mara ri khou livhuwa nga maanḓa no swika namusi. Nda. Kha ri ḓo thoma vhutshilo murahu hangei Maungani ni tshi khou lwa, vhutshilo ho vha nga nḓila ḓe? Ah, Maungani yo vha iṅwe village ei yavhuḓi man, nga tshifhinga tshe nṋe nda vha ndi khou aluwa ngatsho. Ho vha fhethu havhuḓi, fhethu hune na vhutshinyi ho vha vhu songo tou ḓalesa. Ho vha hu tshi kha ḓivha hezwiḽa zwa uri ṅwana ṅwana ndi wa village, ṅwana u alusiwa nga village. Nga lushaka lwoṱhe. Ee, wo u tshi kaidziwa nga muneiba wa pfha wo kaidziwa nga miau kana nga khotsi au. So I think nga tshifhinga tsha musi nṋe ndi tshi khou aluwa hafhaḽani, ho vha ho vha hu safe nga maanḓa, zwine ndi a ḓi zwi tama zwi tshi nga kha ḓi tou rali na uya na uya, mara ni a zwi ḓivha, shango ḽi khou ḓi tshintsha ḓuvha na ḽiṅwe. Yeah. Kha ri ḓo lavhelesa sia ḽa tshikolo, afha kha primary ya fhasi uya kha mirole ya nṱha, na ḓa na dzhena ngafhi, zwa tshimbila nga nḓila ḓe? Nṋe ndo dzhena tshikolo tshi no pfi Maungani Primary. U bva kha tshifhinga tshe nda dzhena ngatsho hu kha ḓi pfi A, u bva kha A u swika kha 2. Zwino vho shumisa dzi grade, dzi grade 1, 2, nothing to 4. Grade 4. Ya, nda ṱuwa nda ya nda dzhena tshikolo tshi no pfi grade tshine tshi no pfi Buster tsha Maungani, u bva kha standard 3 u swika kha standard 5. Nda hanefhaḽa Maungani nda dzhena tshikolo tshi no pfi Tshivhidzo Masiagwala, u bva kha standard 6 u swika kha grade 12. Nda khwinisa grade 12 yanga tshiṅwe tshikoloni tshi no pfi Hemen, tshe tsha vha tshi tshi hafhaḽa hune zwino ho fhaṱiwa thavhani moḽo, vhona tshikolo tshashu hafhaḽa. I think ho vha uri nṋe matshudeni vho thoma, if not vha vhuvhili, kha tshikolo tsha hone. Ndi to sa tsha ḓivha uri tsho fhedza tsho fhelela gai, mara tsha tshikolo tsha vhukuma tshine nṋe ri tshi fhedza ra ri fhedza ro accreditiwa u vhuya u swika ndi tshi ḓavho nga ngeno ita zwezwo zwa dzi college. Yeah, that's where it started. Nga hetshi tshifhinga tsha musi ni tshi khou aluwa, ni kha ḓi vha kha magudedzi a fhasi, Rofhiwa u khou ṱoḓa u ḓivhona mini? Nṋe ndo vha ndi tshi khou ṱoḓa u ḓivhona ndi at least zwiṅwe zwa hone ndi zwone. Nga hetshiḽa tshifhinga tsha murahu nṋe ndo aluwa khotsi anga vha mufhaṱi, vha tshi ita zwo fhaṱa. Zwino ndi tshi khou ḓi aluwa nda wana uri hezwiḽa zwithu zwi na vhu civil engineer nga ngomu khazwo. Nda fhedza ndo uya CJC hafha, nda zwi gudela, nda zwi phasa, nda fhedza ndo vha zwone. Zwino I think zwe nda aluwa ndi tshi khou zwi ṱoḓa ndo fhedza ndo zwi wana, nga nnḓa ha zwa muzika. Muzika a thi ngo dzhenela tshikolo, muzika yo tou vha mpho i tou bvaho ha Mudzimu, ahuna na tshikolo na tshithihi tshe nda tshi dzhena tsha muzika. Hezwiḽani ndo vha ndo hezwiḽa ndo tou bebiwa ndi tshi tou vha zwone, a si zwine ndo ri ndi tshi khou aluwa nda vha ndi tshi khou ṱoḓa u vha zwone, ndo tou aluwa ndo tou ralo u swika ṋamusi. Yes. Ndi khou pfa ni tshi khou amba uri mukala vha vha mufhaṱi, na tevhela ḽe ḽi a buḓo, fhedzi ini no vhuya na ri vha tshi khou fhaṱa, vha tshi khou fulela ṱhanga hanefhaḽa, vha gonya zwiṱepisi vha ri imani nga hafhanoni, ina mbo ḓi shavha na shavha? Mara zwo no pfa nga inyi zwithu. Mara no shavha, mara no fhedzisa no tevhela zwe vha vha tshi khou ita zwone. zwone. Pfa no pfa nga inyi. Ee, nda ndi tshi shavha man. Ḓo nkhumisela kha ḽia ḓuvha. No, mukala eish, mukala vha mukala vha vha sia nḓala na badela uri zwikolo zwo vala, ri tea u vha ri khou shuma navho nga maanḓa. Ende nṋe nda ndi tshi vha ndo humbula vho kaṱara nga hetsho tshifhinga, zwi amba uri nṋe nda ndi tshi fanela u sokou ita vhutshikatshika afho nda rwa khona, mara u to amba ngoho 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 ndi ya uri nda ndi tshi shavha shavha nga maanḓa. A thi ḓivhi uri zwo fhedziselani ngori on his last days hu na tshifhinga tshe nda ndi khou shuma navho, ngauri nṋe zwino ndo mbo ḓi zwi ita career nga nḓila ine nda ndo no fhedza ndo no tovha na ndo no fhedza ndo no tovha na khamphani ine it deals with i shumana na zwa construction. Mukala wanga nga tshifhinga tsha musi vha kha ḓi tovha na maanḓa vha sathu ṱuwa, ho vha hu vhone vhe vha vha in charge na mishumo yanga nga maanḓa. Mara nga tshifhinga hetshiḽa tshe vha vha khou zama u ṱoḓa u mpfutshela hone, ha nṋe nda ndi tshi vha ndi khou rwa khona. Zwino mara na zwi vhona lini uri ini ni a kona u imba? Ngori sumbedza zwithu zwine no zwi tumbula kale nga maanḓa. Hezwiḽa zwithu zwo imba u to amba ngoho, I think u ya nga muhumbulo wanga, hezwiḽa zwo fara muhumbulo uri wo thoma u to zwi vhona lini uri wa kona u imba. Ho tou nga nda ndi na vho 4 years, 4 5 years. Ndi khou amba hune muhumbulo wanga wa thoma hone u zwi ḓivha uri ho vha hu na nḓowetshumo dzine ndi khou dzi ita dzo imba. Ndi sa nda sathu dzhena tshikolo. U tou nga murahu ngei ra tshi dzhena ro no vha na vho 6. Arali ndi sa khou tou Ee, na Yeah, miṅwe ya rathi, mara nda zwine nda zwi humbula ndi zwa uri ndi tshi thoma u sumbedza dzangalelo ḽa muzika nda ndi sathu dzhena tshikolo. Nda ndi na kuṅwe ku kuphisi kwa bambara ya goloi kwa kukunga ku black kuḽa kuthu. Ndi tshi vha ndi tshi khou kushumisa sa ndi tshi vha ndi khou kushumisa sa keyboard ndi tshi khou imba. Ndi ri ndi khou sokou tou lidza tshiḽa tshipulasiṱiki ndi tshi khou imba. Ndo vha ndi khou edzisela mukala wanga, mukala wanga vha vha na tshikeyboard zwo tshiṅwe tshiṱuku nyana tshiṱuku tshine tsho vha tsha ndzhenisa khakhathini badi to zwi amba. Tshe na tshinya. Ee, tshe nda vho tshi tswa vha siho nda tshi vhilinganya tsha tshinyala. So na ina mafhungo na vhona. A ri ye phanḓa ro fhiwa. Okay. I think ndo thoma u zwi ḓivha hanefhaḽa. Muhumbulo wanga u nkokodzo u ya murahu u swika hanefhaḽa uri nṋe ndo thoma u imba ndi na vho 4 5. Ende ndi tshi khou imba zwithu zwine zwi a pfala uri hoyu ṅwana u khou imba, hu tou vha vho u tshe muṱuku, a hu tou vha vho na zwinzhi zwine ra nga to zwi lavhelela khae nga maanḓa mara u tshe muṱuku. Mara ndi tshi zwi humbula ndo vha ndi tshi zwi funa badi, zwo vha ndi khou lidza, ndi hafho he nda fhedza ndi tshi vho tea u tou lidza na zwikoṱikoṱi nga dzi thanda zwino. Ya, ndo zwi thoma murahu, ndo tou aluwa ndi tshi zwi fhindula zwavhuḓi ndi ri tshifhinga tshe nda vha ndi khou guda u amba, u tou nga nda ndi khou guda no imba. Okay. Yeah. Vho fhedzisela vho zwi ḓivha mukala uri ndi no tshinya iḽa keyboard. Ee, vha vho fhedza vho zwi wana uri ndi nṋe ndo ḓi gruiwa. Nṋe nda ndi tshi dzula ndi mbomani nga maanḓa nga nṱhani ha u sa tou thetshelesa zwavhuḓi. Mara zwo ni thusa namusi ni khou zwi vhona? Ya, nga maanḓa, nga maanḓa. Ende funny part ndi ya uri vhe vho mukala ra ri dzi bura badi, mara vha tshi rweswa nṋe mara ra ri dzi khonani nga maanḓa. Ha nṋe nda tshi dzula ndi ndi khakhathini. No aluwa muṱani une ha vha na vhana vha rathi. Ini na ḽilwela venḓa, no vha na ḽilwela venḓa. O pfi mulalo, eh. Yeah. Ḓo ri mmbudze zwo ri ni tshi khou aluwa na vhana vha haṋu vhutshilo vho nga nḓila ḓe na vhushaka vhune vhiwe na vha naho ṋamusi. Okay, ndi okay vhana vha hashu vho fhelela. Okay, vha miyanga ndi rathi. Vha khotsi yanga ndi vha hashu. I think ri a swika 12 if not 13. I think ri 13. Vhushaka hune ra vha naho zwino, zwino ndi tshi khou amba tshiṅwe tshifhinga u nga si tu zwi fhambanyisa zwavhuḓi uri wa mme ufhio ndi ufhio, ufhio ndi ufhio. Ro farana nga maanḓa nga maanḓa ende ro to ḓi funḓedza hezwi zwithu. Zwiṅwe zwa hone I think zwi bva kha kutshilele kwe ra ku vhona kha mukomana washu ane ono ri sia, ano pfi Fulufhelo. Ndi ene first born ya mukalaha. I think ndi ene we a ri sumbedza uri zwavhuḓi vhuḓi hu tshi pfi vhana vha muthu hu tea u tshiliswa hani. Until today ndi khou ni vhudza vhutshilo vhuṅwe vhutshilo ho ḓifha nga maanḓa hashu. Ra ṱangana ndi ḽa maladze, ndi na nndwa dza hone. Ende zwino ntakadza ndi zwa uri Ri tshi ri ri tshila zwavhuḓi a ri vhi ri khou amba uri a ri koni u kaidzana. Wa baiza wa kaidziwa zwa serious ende wa khetsha vho khetsha u tenda u vhudziwa uri hezwi zwithu a zwi right, vhutshilo ha ya phanḓa. Ri tshilisa zwezwo ende u swika na ṋamusi ri nṋe ndi a ndi a zwi funa u vha ṅwana wa fhaḽa muḓini. U xelelwa nga mukomana ro fulufhelo zwo ni kwama nga nḓila ḓe? Ee, too much. Ndi hone he nda zwi limuwa uri hezwiḽa zwithu nga tshikhuwa upfhi ndi to grief a zwina a zwina period hezwiḽa zwithu. Ya nṋe ndo hezwiḽa zwithu zwo zwo mbangela u sa vha na mutakalo wa khwine, it was a zwina miṅwaha zwi na miṅwaha ine ya fhira ya fumi up until na uri ndi fhole hei zwo vha tshifhinga nyana. I think ndo tea u to ḓi gudisa uri zwine wa si kone u zwi langa u tea u to zwi dzhiisa zwezwo ngo otherwise zwi ḓo u ḽa u swikela. Ya hezwiḽa zwo zwo mbaisa badi, hezwiḽa ndi zwone zwithu zwo mbaisesa. I wish o vha kha ḓi tshila houḽa muṱhannga ngauri o tamba iṅwe role khulu ya uri ndi vhe mushumi wa biko, ndi vhe muthu wa responsible, ndi o ayo tamba iṅwe role khulusa mukomana wanga khulu nga maanḓesa. Hafha kha dzi album dzanu dzoṱhe hu na luimbo Ndo Fulufhela, ndi ngani? It's ndi tribute ya ya mukomana wanga. It is the only song lwe nda lu ṅwala mbilu yanga i khou vhavha, only song in my whole life. A thi thi tovha muthu wo ṅwala dzi nyimbo nga nṱhani ha dzi situation, mara that was the only song lune ndo ndi tshi lu ṅwala e mbilu yanga i khou vhavha nga maanḓa, ende zwa ndzhiela tshifhinga badi na musi ndi tshi khou luimba zwa dzhia tshifhinga nga maanḓa uri ndi zwi enjoy u luimba. So and there was no way nda ndi sa nga luimbi ngori nda ndi sa kona u pfha uri u luimba hezwi zwi nga ita uri ḽiṅwe ḓuvha ndi fhole, ende ndo fhola zwa vhukuma kuma kuma ndo fhola. Holuya luimbo ndi nga ndo no rekhoda luṋa. I think hu na tshifhinga tshe nda vhuya nda vhudza vhaṅwe kha iṅwe recording, ndo vhuya nda zwi amba uri holu arali nda vha ndi khou lu dovholosa again and again lwa vha lu tshi khou vha bora, vha thome vha tou bvela nnḓa ndi luimbe ndi luimbe ndi tshi fhedza vha tou dovha vha vhuye ngori I doubt ndi ndi ḓo litsha luimbo lwa luimbo ṅwana nda sokou tou pfha ndi tshi khou rekhoda vhomba matshelo nda pfha uri ndi khou lu dovha, ndi khou lu dovha ngori I think holuya lu ambesa na nṋe u fhira vhathu vhoṱhe shangoni. Yeah. Ndi na mulaedza afho nda khou ḓo tamba. Okay. Mulaedza khoyu. A ndi madekwana vhathetshelesi. Uno no khou amba ndi Mulalo, twin sister ya Rofhiwa. Rofhiwa hune a vha hone zwa zwino a zwi mangadzi sa izwi ro ḓi aluwa roṱhe ri tsini na tsini. Ndo ḓi zwi vhona a kha ḓi vha muṱuku musi ri khou ḓi aluwa roṱhe uri Rofhiwa mafhungo a muzika a ḓo mu gumisa kule ngauri Rofhiwa ndi muthu we a vha a tshi funa zwa muzika nga maanḓa, muzika o vha a tshi u funa. Fhedzi ndi kha ḓi vha na fulufhelo ḽa uri Murena vha mu vulele dzi nḓila dzawe dzoṱhe, vha mu ite uri zwithu zwawe zwoṱhe zwi tshene, vha mu vulele dzinḓila dzawe dzoṱhe uri a bvelele a tshi ya phanḓa kha zwithu zwa muzika, vha mu vulele dzinḓila na kha zwithu zwoṱhe zwi kwamanaho na vhutshilo hawe, vha mu tsireledze huṅwe na huṅwe hune a ya. A. Khoyu mulaedza une wa khou bva kha ḽilwela-vanḓa ḽaṋu. Vhunzhi ha vhathu a vha zwi ḓivhi zwa uri ni na ḽilwela-vanḓa zwavhuḓi vhuḓi. Na uri a si vhewe fhedzi malwela-vanḓa ngeyani, na havha vhaṱuku hayani ndi malwela-vanḓa. Mulaedza une u khou tou bva hayani ndi zwone u nga khoḓiwa nga shango ḽoṱhe, vhathu vha u rwela zwanḓa, fhedzi mulaedza une wa bva hayani kha hoyu muthu ane vhewe ni to ni tshithu tshithihi vheiwe zwavhuḓi vhuḓi. Nga maanḓa. Ni nga ri mini? Ee ndi makhadzi ndi makhadzi ndi tshi ndi tshi to zwi amba zwavhuḓi ndi ri ndi muimeleli wanga hezwi ndi tshi khou pfha ṱhoho yanga yo ṱangana u a zwi ḓivha ndi a founa nda thoma nda ndi a kona u ambesa naye badi na kha hezwiḽa zwine zwa vhukuma kuma zwino dzi vha dzi khou vhuya badi vhutshiloni. Ya ndi khaladzi yanga ndi mufuna badi ya ndi mufuna nga maanḓa yo ndi a mufuna blind and thank you for Maipfi aya a ṱhuṱhuwedzo na thabelo, hezwi zwithu zwe a vha khou amba hafha ndo nthabelela and I know muṱa wa hashu woṱhe, vhana vha hashu vhoṱhe ndi a zwi ḓivha hu si na na u na u faker nga ngomu is the same prayer that they pray for me. Yeah. Musi ni tshi ri na dzikhaedu dzine na ita ni tshi ṱangana nadzo, habe tshiṅwe tshifhinga nṋe ta ri tshi vhona ungari vhaḓivhalea na vhathu vho no imba dza gospel zwithu zwavho zwo lungwa zwo dzula zwavhuḓi badi, a huna dzikhaedu dzine dza vha hone. So ni khe mini inwi ni tshi zwi amba zwavhuḓi vhuḓi Rofhiwa? Ee, afha nnḓa dzi a vhuya ho vhutshilo a vhuna boso. I'd cover go zwi tovha ndi nga si dzi ṱasululafho, mara the fact of the matter ndi ya uri vhutshilo uvhu a vhuna boso and roṱhe ndi a zwi ḓivha uri hu na hune dza swika dza haka tshitanda. Mafhedzisoni azwo kana vhukati hazwo zwi bva zwi zwi vha kha uri iwe wo themba mini, wo themba nnyi, u lilela gai and u amba na nnyi. Nṋe dzi tshi haka tshitanda nṋe muṱani wa hashu nṋe ndo aluwa muṱani wa kereke badi from my u bva kha makhulu wanga mubeba khotsi anga, makhulu wanga mubeba mme anga, khotsi anga muṅwe na muṅwe. Zwino nṋe ndi tshi aluwa hayani ndi ḓivha hu tshi lileliwa kha Murena, ndi ḓivha hu tshi lileliwa kha Yesu uri arali huna zwi sa khou tshimbilaho tshithu tshine tsha u lamulelesa ndi thabelo. Mara u to amba ngoho a zwi konadzei nda vha ndi khou tou tshila nda vhuya nda vha mungafha nda vha na 43 years hu si na khaedu dzine zwa vhukuma kuma u a zwi pfha uri hafha dzo haka tshitanda hafha zwino nda sa vha na Mudzimu ndi a ṱuwa. Ya kha kha I think kha age ine nda vha khayo wa ita u tshi pfesesa uri zwine wo no ṱangana nazwo arali wo vha u si tou vha strong na u kona u u vha muthu wa thabelo zwavhuḓi huṅwe u a ita u sa mangali vhaṅwe vhathu vha tshi ṱangana na mathada vha ḓi ṱuwisa ngauri a hezwiḽa zwithu zwo vha muthu muhaga a si zwa vhathu vhoṱhe. Hezwi zwine nda khou amba zwi ambiwa fhedzi nga muthu ane zwa vhukuma kuma ono ṱangana na dzine u a zwi pfha ri na iwe muṋe wa ḓi vhudza uri ha fhethu arali ndo vha ndi dzi strong ne nda ndi khou tea u ṱuwa fhethu. So hovhu vhutshilo ri farela zwinzhi, nṋe zwine nda to ṱuṱuwedza vhathu ndi zwa uri ahuna tshino fhira thabelo. Yeah. Mara zwo ṅwalela navho kilasini vho ini na Mulalo vhona ni tshi No. amba zwo ṅwalela navho Oh, iba. Okay, let me tell you something. Mulalo, okay, Mulalo. O vha a si tu vha houḽa mukoni wa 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 biko ne ende nṋe nga hafha ana ndi fast luṅwe zwino nda ndi tshi ri u fhedza u ṅwala yanga bugu nda thoma u tsheka uri sesi u raiti na nda ra dzi shampu ndi khou swapa dzi bugu nda dovha nda ṅwalela khaladzi yanga nda ṅwala nda ṅwala nda fhedza nda mu humisela bugu ha ri tshi tsa ngeni a vha tshi khou renga roṱhe ro phasa. Mara ndi lufuno mafhungo a khou bva ṋamusi. Yo a hezwo ndo zwi ita mani ee ha hezwo ndi nga zwi hangwe. Hafha hafha kha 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 nḓowetshumo ya muzika kana kha lufuno lwa lwa muzika ri khou vhona na mukala vha vha hone vha vha tshi khou imba dzifhio hanefha? Mukala Ngauri no amba uri vha vha na keyboard vha vha khou ḓi lidza lidza. Okay, mukala hafha kha Phalaphala I know uri ho vhona luimbo lwa lu tshi lidziwa but a lu tsha lidziwa ndi zwiḽa zwa kale zwiḽa. Hu na luṅwe luimbo khou lwa tshi vhonwa khotsi anga sheleni yanga sheleni yanga sheleni yanga ndi ḓo fa nayo holuya lwe malaika o tonga lu dzhia posa iṅwe sheleni ya vhathu bo lwo luya holuya luimbo lwa khotsi anga ndi khotsi anga vha no khou imba hezwiḽa zwithu ndi khou amba zwezwiḽa zwa kale hezwiḽa zwa tsikapara ya havhaḽa ndi ndi mukalaha vhe vha vha khou imba hezwiḽa zwithu rawa ngei ya so vha vha tshi ḓi imba dziṅwe vho dziṅwe to dzi ḓivha zwavhuḓi mara holuyani ndi a zwi ḓivha ngauri Hu na tshifhinga tshe tshikoloni nṋe ndo vhuya nda vhidzwa pfi Shelini nga nṱhani ha luimbo lwa khotsi. Ende kale vha vha tshi tshinga. A thi a thi ḓo ndi kha vhugai mara nga tshifhinga tshe nda nda vhudzwa pfi Shelini nga nṱhani ha uri vhathu vho vho discover uri holuya luimbo zwavhuḓi vhuḓi ndi lwa khotsi aho. So ya mukala vha vha tshi vha vha tshi ita zwo imba na keyboard vha vha tshi lidza na katara vha vha tshi lidza. Ya. Fhedzi vhuimbeleli haṋu ha ḓa ha kunakisiwa zwavhuḓi ni tshi khou ḓi ya kerekeni. Kerekeni ndi hone fhethu hune ra ḓivha uri Nga maanḓa. ri arali ri na talente nga maanḓesa no nga ya vhuimbeleli i to ṱanzwea zwavhuḓi hone. Maanḓa. Ini yaṋu yo i khou ṱanzwiwa hafha Faith Mission. Yes. Nṋe ndo nṋe ndo ya Faith Mission, ma Faith Mission nda ndi tshe muṱuku. He ya to ṱanzwea hone khwine ndi u bva Assemblies. Okay. Assemblies of God ya Ngovhela ya ya vha ya vhafunzi vho Mulondo. I think ndi hone he nda thoma u fara dzi dzi instrument dza vhukuma ndi sa thu dzhena hafha huṅwe ndi tshi thoma nda ndi khou lidza drama. Okay, u thomani hanga u to lidza hezwiḽa zwo lidza zwa zwikoṱikoṱi. Nda nda ndo itelwa kaṱara nga mukomana wanga the late Fulufhelo. Ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vhuya tshikoloni ndi khou tou mangala muno khou mpha kaṱara yes yo ndo yo yo it was very emotional. Ndi khou mpha kaṱara ndi ndi musi ndo vha ndi kha ḓi zwo lidza mini mini ndi sa khou lidza zwigokoko. Ene ndo ya tshikoloni heḽia ḓuvha vha songo ya tshikoloni ndi tshi vhuya tshikoloni ndi khou wana o ita kaṱara ah kaṱara kei yo. That's why ndi tshi ri nda ndi tshi tama a kha ḓi tshila ngori ndi soko pfha unga ndi ene muthu we a we a zwi vhona a zwi dzhia serious u thoma vhathu vhoṱhe vha sathu zwi vhona vha sathu to u zwi dzhia vha tshi khou sokou tou pfha uri ndi ṅwana ngori u decision yo tori a to ṱuwa a to yo nyitela kaṱara nṋe ndi a zwa zwi tshi khou tea u itea fhedzi arali vha khou zwi vhona uri ha hoyu hu na hune a khou ya hone. Ya zwino ndi tshi ndi tshi bva kha iḽa kaṱara nṋe ndo vha ndi khou ya Assemblies ndi khou lidza drama kana lidza drama drama nda ndi tshe muṱuku ivhile luimbo lwa lu tshi fhela ngauri ndo neta Assemblies I remember ndo nda ndi tshi ri ndi khou lidza nda pfha uri ndo neta luimbo lwa tea u vha lwo fhela ngori maanḓa a tsheo ya phanḓa ndi muṱuku ya ndi hone nda to shapea hone Faith Mission nda ndi tshi dzhena hone na mukalaha vha tshi kha ḓi tovha nda kha ḓi vha muṱuku so ndi tshi bva ngeini nṋe nda mbo ḓi ri nda gonya Ngovhela ndi khou bva Maungani. Vhafunzi vha tshi ṱoḓa vha tshi ndzhia u sumbedza uri nda kha ḓi vha muṱuku zwa zwi tshi ṱoḓa vho na muthu ane o responsible na hoyu ṅwana vha tshi tou tea u ḓiraiva vha ḓa hashu vha ḓa vha ndzhia kerekeni ndo lidza ḓirama. Ndi musi na miṅwaha ya vhufumi na muthihi hanefha. Yes. Yeah. Kha ri ḓo lavhelesa mafhungo a dzi album. Album yo thoma ine na khou ri yo bva haningei nga vho 2000 1999. Iyi album musi ni tshi bvisa ndi musi zwino no no ḓi fulufhela tshoṱhe zwino uri ha zwino ndi a ḓivha zwori zwino ndi a kona u imba ndo no vha na vhuṱanzi ngauri vhonani hu na vhathu vhane vha kona u imba mara a vhathu vha na haḽa maanḓa unga takuwa vha vha bvisa album a vhathu ḓi fulufhela lwo eḓanaho mara vha tshi ḓi kona u imba. Yeah. Nṋe ndi tshi thoma I think ndi heiḽa ndi tshi ita zwa zwezwiḽa zwo tou thestana na maḓi uri afha fhethu zwa vhukuma kuma arali hapfi vho ndi khou ita album vhathu vha ḓo kona u nthetshelesana ende zwiṅwe if I remember zwavhuḓi ndo vha ndi ndo vha ndi khou lingedza nga nḓila dzoṱhe u ḓa na mungo une wa u si wa hetshiḽa tshifhinga nṋe ndo vha ndi khou lingedza u ḓa na muṅwe muungo une wa wa u sa elani nṋe ndi tshi nṋe ndi tshi thoma vhathu vhe vha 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 tshi khou imba vho vha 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 vho Rambuani vho Masebe vho Bethuele Magovhani vho Jeremia Mudau vho Hanedzani vho Mamphogoro vho Rejoice vhe vhaḽa vhaḽa vhathu vho vha vho vhone vhe vha vha zwino nṋe ndi tshi yo rekhoda ndi tshi thoma u ḓi itela ende nda ndi khou tou ḓi itela nṋe muṋe ndi tshi khou thusiwa nga Hanedzani Mutele studio tshawe Hanedzani tshe tsha vha tsho itiwa hafhaḽani zwifhaṱoni zwa khasho tshifhinga tshe khasho ya yo pfuluwa hafhaḽa fhethu ho ḓa hayariwa hayariwa Hanedzani Mutele a hayara vho hanefhaḽa na ene ra ita studio. Ndi tshi ita yo thoma ndo vha ndi khou lingedza u ita muṅwe muungo muṅwe une a u kha havhaḽa vhathu vhoṱhe a uho ende houḽa muungo wo itesa nga maanḓa wa nga ngeno nga nḓila ine hangei hayani u tshi u ita ende zwa ita uri ndi kha heiḽa album ya u thoma ndi nga ndo rengisa khasete C_D dzi sa zweiḽa zwithu nga sa fhiri 200 khou amba 200 like 1 2 3 4 until 200. Zwanga zwa sa fhiri. Ende nga tshifhinga tshone nda tshi vha ndi khou ita na dzi promotion hedziḽa dza zwiṱaraṱani. Nda ndi khou ita grade 12. Yes, ndi tshi rekhoda hezwiḽa zwithu. Zwikolo zwi tshi bva nṋe ndi gidima nda ya Ṱhohoyanḓou hafhaḽa mavhengeleni nda swika nda rengisa rengisa dzi CD ndi tshi khou ṱoḓa tshelede ya uri ṅwakani ndi ḓe tshikoloni. So houḽa muungo up until today ndi wone muungo une nda shumisa wone u swika ṋamusi. Hu tonga game yoṱhe yo mbo ḓi shanduka ya ri ya zwa tea u vha zwi khou tea u tevhelelea u ya haningei u swika ṋamusi a thi thu tshintsha. Vha thetshelese hezwiḽa zwithu zwe nda ita nga 99 2000 vha thetshelesa zwa zwino vha zwi pfha uri i ḓi tovha vho Toyota ndi upgrade ndi hezwiḽa zwo uri heyi ndi ya kale heyi ndi ntswa heyi khou ya nṱha heyi khou ya nṱha mara ri vha ri khou ri vha ro fara hanefhaḽa hune a hu no pfhi zwino wo tshintsha ndo tshintsha zwino havha muthu vha vho imba muṅwe muzika muṅwe une a ri tsha tou pfhesesa zwavhuḓi. Ya vho vho vheaho fene kha nṱanzwevho the majority of them vha kha ḓivha dzi fene na ṋamusi kha uwa zwino u sumbedza uri a hu ngo tou vha na zwithu zwo tshintshaho. Yeah. Musi ni tshi khou ḓo u bvisa dzi album idzi dzo yaho nga u fhambana kuṅwalele afho zwi ḓa kha ini siani ḽa muzika ni vha ni khou tou ḽora muzika ni vha ni khou zwi wana gai zwine na vha ni tshi khou zwi imba? Nṋe u tou amba ngoho ndi tou dzhia tsheo nṋe ndi dzhia tsheo nda ngauri ndi khwine nyana ndo vha ndo fhaṱutshedzwa nda kona u lidza na keyboard. Zwino tshifhinga tshinzhi ndi tshi khou ṱoḓa u ṅwala ndi tea u vha ndi na keyboard afha nda wana muungo ndi tshi fhedza u wana muungo nda ri maipfi ndi tshi fhedza uri maipfi ndi tea u vha ndi khou dzindela nga maanḓa havha vhangana vhanga vha vhafunzi uri he munna ḓo mbudza mafhungo ane a mafhungo ane nda khou amba so afha bivhilini a wanala gai ndi tshi khou ngo lavhelesa uri zwe nda zwi ṅwala zwi a tshimbilelana na ipfi na kana nṋe ndi khou sokou tou shumisa ṱhoho yanga zwithu zwone zwo no ṱangana zwi vha zwi si tsha tou tshimbila nga mudzio wavhuḓi so nṋe I think ndi to dzhia tsheo ya uri okay zwa zwino ndi khou ngo ṅwala ma ndi dzule hafha ndi thome ndi wane luimbo okay ndi khou ngo ṅwala ngaha nda ṅwala. That's why ndo ri I think luimbo ndi luthihi fhedzi lune zwa vhukuma vhukuma ende a thi koni u ṅwala nga nṱhani ha uri hu na zwithu zwo ndinaho a thi koni nṋe a tsheka nyimbo dzanga dzi vha dzi tshi khou tou amba nga u renda nga u vha na fulufhelo nga ya nga nga u sa laṱa nga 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 u fulufhela mudzimu uri vha zwi kona vha ḓo ri konisa ndi vha ndi khou ambesa nga zwezwo. Nga nnḓa ha loluya luthihi lune zwa vhukuma vhukuma ndo lu ndo lu ṅwala mbilu yanga i khou vhavha nga maanḓa nga maanḓesesa ya. Hedzi dziṅwe nṋe ndi to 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 dzula fhasi nda ri ndi khou ngo ṅwala luimbo zwino thi thu to thi thu ḽora luimbo. A thi vhaṅwe vha ri vha to lu ḽora. Nṋe ndi khou amba vho nṋe a thi thu ḽora luimbo a thi thu ḽora luimbo. A ri lavhelese uri u bva tsha album yo thoma ine iḽa u swika ṋamusi mm. na vhona lushaka lu ni ṱanganedza nga nḓila ḓene. Ndi khou lingedza u humbula uri musi muthu a tshi khou thoma tshithu tshiswa a zwo ngo leluwa uri vhathu vha tou tshi ṱanganedza nga u ṱavhanya. Yeah. Ḓo ḓi wana khamusi hu na u nga a zwi khou tou ṱanganedzea zwavhuḓi. Zwo dzhia tshifhinga ngori yo thoma iḽa nda khou amba vhathu vho I think hu na vhaṅwe vhane vho sala vha tshi tou pfha uri ho vha na havhaḽa vhane vhevho vha 200 nyana 300 nyana vhane ndi ya ni vhudza vhunzhi havho na zwino ndi tshi khou amba vha kha ḓi vha vhatevheli vhanga mara na lavhelesa uri ndi vhathu vhangana nga tshifhinga tshe vho mutukana vha khou thoma wa zwi pfhesesa uri Ho vha na u tea u thoma u lavhelesa uri oyu u khou yafhi mathina. Nga ya vhuvhili ndi hone he vhathu vha tea u thoma u zwi pfhesesa uri okay zwi amba uri hafha zwino ri khou ḓelwa vho na zwiswa zwine u tonga ri tea u zwi ṱanganedza zwo rali ende ra zwi funa ende zwi a funea futhi ngori na u imba nda ndi khou imba zwavhuḓi ende nda ndi khou tou ḓi producer nṋe muṋe nga tshifhinga tsha hone ndi khou tou ḓi lidzela. Ndi tshi fhedza nda mixer nda mastara nṋe muṋe zwi tshi sala zwi tshi ya kha ya vhuraru ya vhathu hafhaḽa zwino ndi hone hune vhathu vha vhono ya vha vha khou pfha uri ano hoyu o ḓa na zwine hu tonga ri a kona u mu tevhela ri u tonga u kha ḓi ḓo ri ḓisela zwi zwinzhi. Khumbula khorasi ya luya lwo thoma thoma. Ṱanzwevho. Murena ṱanzwevho, Murena dzinguvho dzi vhe tshena. Lu tou dzula lwo tou ralo. Ah, lu kha ḓi ita lu khou ḓi ita lu kha ḓi swikelela hone hone. Ḽiṅwe ḓuvha ndo vhona tshifanyiso mani hafha kha Facebook tsha musi ni na Taki. Hei! To nga ri kana na ni khou performa vheiwe kana no ambara na madzhasi no nga ni mahulwane nyana. Oh. Ndi hone he riṋe ra tou thoma u ni ḓivha vheiwe zwavhuḓi vhuḓi. Ri tshi kha ḓi vha tshigwada Taki and Rofhiwa. Na ḓa na ṱangana gai vheiwe vhavhili? Nṋe ro ṱangana kerekeni, ro ṱangana kerekeni ya Bethesda ya hanefha Joburg ya vhafunzi vho Lijade. Ndi nnyi wa ḓa na muhumbulo wa uri kha ri Okay, ri tshi ṱangana ndi tshi swika hafhaḽa kerekeni eish maṱanganelo one mara ḓuvha ḽe nda thoma u ya hafhaḽa kerekeni nthihi na Taki, Taki vha khou lidza ḓirama ndi khou imba zwi amba uri Taki o vhuya afha ḓiramist yanga Taki vha khou lidza ḓirama, Taki wa lidza ḓirama zwavhuḓi vhuḓi Taki vha khou lidza ḓirama nṋe ndi khou imba ha vha na tshiṅwe tshigwada tshe tsha vha tshi tshi pfhi free tshine ho fhedza vha na ṱhanganelano ine zwo fhedza zwo ita uri nṋe Taki zwino ri kone u tou ḓivhana uri oh ha u imba so u imba so nṋe ndi tshi khou ita album yanga ya vhu ya vhuvhili ya vhuvhili heyi ine ya ya vhuvhili u bva kha heiḽa ya nṱanzwevho ya i tshi pfi Sendelani nda vho invite Taki uri mona ene ene a imba mama na ḓa ni itele album nda album ya Taki yo thoma ya gospel yo producer nga nṋe na ya na ya vhuvhili Hedzi album kha hedzi album ndi nṋe ndi tshi khou produce ndi tshi khou producer yanga ya vhuvhili ndo fhedza ndo producer ya Taki yo thoma ndi tshi khou producer yanga ya vhuraru nda vha ndi khou producer ya Taki ya vhuvhili zwino kha hedzi album hedzi dzine ndi khou dzi producer nga khathihi ho vha hu tshi vhona luimbo lune ra ri tshi vha ro ro I think kha dzo thoma ro fi ro ita luimbo ra vha ri khou lu lwela muṅwe a khou ri no luimbo lu kha yanga muṅwe a khou ri lu kha yanga holuya luimbo lwa fhedza lu kha album dzoṱhe luimbo luthihi lu si na tshine tshithihi tsho tshintshaho ni tshi renga cd ya Taki ni wana holuya luimbo ni tshi renga yanga ni wana holuya luimbo na kha na kha yanga ya vhuraru na kha ya Taki ya vhuvhili ra tanga ralo zwino tshe tsha vha tshi tshi mangadza ndi tsha uri hedziḽa nyimbo hedziḽa ra ri tshi ri tshi khou ita hedzi dzi street promo ri tshi dzi promota hu tshi ṱanganana nga maanḓa nga maanḓa ndi hafho he ra fhedza ro decide uri hayi a ri tou ita album ya Taki and Rofhiwa that's where Taki and Rofhiwa started yeah ndi khou lumbulela luimbo huṅwe na huṅwe u tshi tou khona ṱhenḓu u tshi vha u khou lila lwone na ḓipfa hani ngauri ndi nga maanḓa.